Ni thiko ithatu kuma riboti ya muthia ya BBI ya rugorio no rugari ni wambiriirie kwambatira ona muingi utari uragia na mweke wa guthoma riboti ino atongoria makirugama na mirugamo yao ya uria mendekithia maria maheanitwo riboti ino megukinyanirio. Munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee David Murathe akiuga kuhingura riboti ino na kwambia kuruga mamwe maria mendekithitio ni gucerithiria mihango ya gukinyaniria mendekithia maya. Tigituika Deputy President ni atwarite mawoni make agacoka riu nyamu yo imaningi no arende hinguranio ringi. The people decide na hau riu niho turi na ndi agiriru ni kuhingurwo ringi iketwarirwo muingi ogwe hana na nikio munene aratinda akira andu methomere. Mĩario nĩ ĩkĩoneka kwerekerio Munini wa mutongoria wa bururi Daktari William Ruto uria hindi igongona ria kuruguria riboti ino mwena wa Bomas endekithirie mamwe ma mendekithia maya mamurikwo ringi na uyu noguo murugamo uria akinyiriirie ari kaunti-ini ya Kajiado. Sio lazima maoni ya kiongozi iwe ndio maoni ya maana. Maoni ya kila mtu ni ya muhimu. Tuketi wote meza moja, tukubaliane, tupitishe, kwa sababu inawezekana kuwa na win-win constitution ambaye kila mmoja anajisikia yeye ni Mkenya. Ni atige kugiria 20% hiyo toigagati njega ikike. Ruto hamwe na boto ya Tangatanga makoretwo makionania kwaga kuiganira na mendekithia ma riboti ino na gukinyiria riu gutire kuramenyeka kana ni megukorwo magikuruhanio mibango-ini ya ukinyaniria wayo. Sisi tumesema hakuna kitu ya lazima, na nataka kuambia watu wetu wa ndugu zetu wa ODM, hii kulazimisha maneno ndio inaleta hasara kwa dunia hii. Wanakataa kutuita sisi wote ambaye tunakuunga mkono, wanaleta adui ndio waje. Mimi nilisikiliza naibu wa rais vizuri sana. Sikusikia akipinga. Kuna wale pengine walifikiria atapinga. Alisema wakati wa kuzungumzia na kuzungumza na kuchangia ile ripoti imefika. Nauna thegia wa President Uhuru Kenyatta kuga kugia na wiguano ni gutiga korono ng'ethaniri munene wa atongoria hindi ukinyaniria wa riboti ino na mihango ya referendum nginya haria tukinyete maundu maroneka guthie na mbere magicenjagia no ng'ethaniri uyu ni wambiriirie kwiyonania gatagati ga atongoria matiganite. Tuache lugha ya lazima, tuache lugha ya kusema ya kwamba ni hivi na ni hivi na kama sivyo tutengane. Hapana. Kwambiriria muthenya wa rucio atongoria bunge ciere magakorwo mwena wa Naivasha makimurika ciĩgiĩ riboti ino riri na magavana matanyitwo gutungana mwena wa Mombasa na agenda oro ino. Sema nobody can stop reggae, alafu huyu jamaa tena atakuwa rais, appoint watu wengine, wewe hata utakuwa sub chief kwa huko nje. Itakuwa ni hasara. Mothe amebaka meteshia watho bunge-ini ciere matindanagia ikaro guku kaunti-ini ya Nairobi na nio magakorwo na wĩigĩrĩrĩki wa guthondeka mitaratara ngũrani ya watho iria gatongoria bururi ndeto-inĩ ĩgiĩ referendum. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.